I'd like to introduce a very interesting young man who's travelled from very far away to be with us tonight. I'm on the brown and Paris and the nose. Say, Joe, where is he? Where is he? Fuck knows. If you've been done this, they'll have to be blessed. Bitten to my base, man, dipping on kiss. Run up over on me then, daddy, my friend. Gefällt dir immer with us? I don't want where they been. Och den är väl quick and butlers and packet boxer jam. Jag kan ranna MI5, MI6, A-pump, B-A-M-C. Och den driver lorry kick. Och den bärsel andra rättiga, den fuxen bakkick. Jag fann in en kicksling, och sen vet den cabin. Så rätt jag gav ett upp, men alla where they been. Så klart, det var så sidan efter. Vi fuck oil and aid. Smile på sin gång, jag med ett jag fick en kredd. Vi fuck de kötter. House med en vänner här, och jag vill jag köra. Jag ska klart var de bo. Och vill du en fight, en event match. En kaski är en fight, och det på dem. Och tv tomatos, det smakar kroppen annars. Och nu är det där Bahamas. Puja oil, sediamo uma chata. Puja oil, sediamo uma chata. Puja oil, sediamo uma chata. Puja oil. Fuck it. Puja, we fuck the chata. Wat heb je mewn calach a chos i strach yn cos? Yw wedi prynu fam, neu byw yn Japan. Fel fel Uncle Sam, dal a Kong yn Vietnam. Yw person go iawn, ddim yn neud, dyna'n good iawn. Cygio i fi ddawn, fi gweld yn y nawn. Puja, we fuck the chata. Mae yn y chos i strach a di cael fi mewn calach. Ti'n bwyn cwsio, mae o'n wedi defnyddio. Yn haws o brodi gwach, na ffeindio chata. Wyt ti'n cofio pwy wyt ti'n neud pam? Ydy dy fywyd werth mwy na bech da ffocin jam? Heb os na goni bai, gorfod dalo Ar y flaen, Sbio ar y stryd, sbio rownd y byd. Ond i welai, ond mae at y roi fyny. Pwydio, mae'r helfa yn cyflymu. Dechrau colli mag yn mynedd. Heb weld siarad ac ysteddig ffocin mynedd. Yn byw mewn comin, yn llanfynu. Alcoholic wedi troi yn grefydd. Nes i trio trac yr cont i lawr. Heb ddim lwc dwy'n glawr. Oedd e'n dal gwael i fi ymrodyr. Beth adre oedd e'n ffwc ar annifyr. Yn yfed head and shoulders yn bwyta tablet i llyngyr.